Solvete spectatores, mihi nomen est magistra Parma, aut magistra Parmesan Calcius, aut magistra P.K. In hoc pellicula virum sequamur, et vir cibum parabit, post dormiebat. Post dormierit. Ergo ecce vir ovigilet, et cibum comedere vults, ergo vir ad collinam ambulat, et ecce cibum e frigidario removet, et dende vir cibum in sartagonum ponet. Sed cibum non vot movere in sartagone mirabile, est nisi valor primum tempus vir coquit in Galena. Et vir cibum in secundam sartagonum fundit nescio cur, sed iterum cibum non movere in sartagone. Et vir cibum vertit, et bene, nunc cibum in patella est, sed ecce necesse est viro ire ad latrinum, et nunc potest cibum edere aut esse. Difficult est dicere sonium. Et bene, vir cibum comedit, et est intaculum nisi fallor, quod est panes tostus et ovum coquitus. Et sed vir putat de alio cibo, et cibum suum olit, et telefonum inspectit, nonne tu quoquis telefonum inspecias cum cibum comedis, et nunc patella est vacua, ergo vir ad fusorium ambulat, et in fusorio patellam lavat, sed ehu sed bene erat, et vir e cubiculo sub e domo sub sol aut fortasse sub nubibus stat, et brachias extendit, sed est omnia plus minusme, gratias vobis ago spectandi, et valete.